alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Tóile ehónor ziyán news eriya, Amerikar Secretary of State Mister Antony Blinken Thailandor South East Asian visit gorédde ér bútore ASEAN decót. Tóile Thailandor Bangkokot foóñsiyóre Thailandor government loiyóre discussion goijjé dé ére, ASEANor mamala ókkolor uore discussion goijjé dé yíanoré news or mazé clear gorí aiccé. Tóile íbaye Thailandor youth dó Thailandor human right organization ar endilla Thailandor public ókkol loiyóre kisimor kisimor zagar mazé discussion goijjé. Héçe bútore Burmese youth group ókkol, Bormar representative ókkol, Bormar elected MP ókkol, NUG representative ókkol loiyóre yó tará dase, Mister Antony Blinken loiyóre Thailandor mazé dol óiye dé yíanoré news or mazé clear gorí aiccé. Tóile baáre asé dé NUG r Bormar Burmese community ókkol, tará dase, baáre leadership dé, Bormar dase activist ókkol, tará dase discussion goijjé, tará dase dol óiye dé hoódde aijja dinot yíanoré dase news or mazé aiccé. Tóile tarár loiyóre Bormar ehón soledde situation loiyóre discussion óiye, ar dase ASEANor tú Bormar uore hondilla pressurize gora foribó, hondilla goríyóre dase ASEANor mamalare hól gora foribó. Ar dase ASEANor mazé tará ASEAN loiyóre, America loiyóre hondilla partner óiyóre Bormar dase sóiyi democracy firai aníbolla hondilla ham ókkol gora foribó hoódde inor uore discussion óiye dé yíanoré yó news or mazé aiccé. Tóile baáro representative ókkol 2021 or dase February r 1 tarík ot lotiyóre military coup gorónor baade dase outside the elected governments slamming the door on the decide to long transitions to democracy nurtured by the United States. Tóile Joe Biden or dase zibá niki wada asé Bormar mazé sóiyi democracy aní dibor, tóile yíanor uore Thailand oddo America, tóile tará mozbutir sáte tíyaiyóre Bormar mamalare hól goríbolla. Ar dase ehón recently Bormattú Thailandor ekule goillé dé, endilla hawai jahaz uottú giyé dé etolla Thailandor MP ókkole recently tará dase investigation goríbolla buli yó tará dabi tuillé parliament ot. Bormar dase military plane Thailandor dase címa cross gorí aiccé dé yían, yían dase border cross law loiyóre tarár uore sáza dibolla buli, tarár action loibolla buli tará zor diyé. Tóile yíanor yó dase Mister Antony Blinken loiyóre tará dase discussion goijjé buli yóre news or mazé aiccé. Tóile ASEAN Association of Southeast Asian Nation more than the year ago put the forward plan which the junta will engage opposition but there has no progress. Tóile junta, military junta loiyóre ASEAN ottú zibá niki taráre census dil de asé, demand tónso goijjil de. Tóile point inor mazé zetará Bormar public e vote diyóre government bainto no de, tóile manúic inor loiyóre negotiation hotá loiyóre dialogue goríbolla hoilde inor ekkán odde implementation no goré de tolla, tarár uore karwai eddo, tarár uore ASEAN or honó ekkán sisore tará amol no gorér, tóile yíanoré hámaka action plan ot zaibolla, tóile yían request goijjé buli yóre news or mazé yíano aiccé. Tóile step by step Americar dase Secretary of State Mister Antony Blinken loiyóre dó, tóile yá recently solibó de meeting zibá G20, Great Four country ókkol, zin niki Great 20 dase boitók solibó Indonesiar Balir mazé, tóile eçe dase tará inor uore yó tará dase hás gorí Borma, tóile, Ukraine inor uore yó tará discussion goríbo buli yóre news or mazé clear gorí aiccé. Tóile yíantu añárar murubbi sáb, añárar Mister Rashid sáb US ottú. Tóile one dase NUG r link or ainno beci cúkuriya. NUG e tará dase fura all Bormar population ókkolore, public ókkolore dase invitation gorédde. Tóile tarár dase Zoom conference or zoriya tóile NUG supporting group or dase webinar conference or zoriya tará internationally zibá lobby eddo organize goijjé, beci cúkuriya. Tóile inor mazé añárattú participate ói faron beci important. Tóile aró cúkuriya gorír añárar Rohingyar activist ókkol, añárar Mister Rashid sáb, Abdur Rashid sáb, tóile, DHRP r dase General Secretary, ar dase MP candidates, ar US or mazé dase Rohingyar activity gorédde, bála actively ham gorédde uggwá añárar murubbi. Hás gorí añí beci cúkuriya gorí tuáñr, tuñí de asé thaimor uore Rohingya koumore de asé sóiyi jiníccán tulí dóriyóre koume de asé zani faribólla, koume buzí faribólla bóli. Ar Rohingya koume de asé Zoom conference or mazé participate óiyore nizor de asé sualore de asé goríbolla cúzuk dedde. Ar webinar conference or zoriya de asé NUG r ministry ókkolor tarár loiyóre de asé hotá hoibólla cúzuk dedde. Ar de asé sikenca ziín asé, iínoré one dahái diyó, one video goríyore koumore buzáiba bóli hoiyó, beci cúkuriya. Tóile ziín niki webinar conference or mazé de asé participate óile, éçe de asé, éçe time tará de asé speaker ókkole tará hotá hoibó, tará éçe de asé, tará ei foila cúru discussion or baade tará zodi sualor time dedde óile, time motafek maincóttu hár Rohingyattu de asé góliyore sual goríbo, nizor nizor opinion ore hoi dahón, nizor sualore gorón, yián beci important. Tóile yián gorón zorurot de yián dahá zar. Tóile yián hámaká gorí za foribó, añí yián hoitóm sai. Tóile arekká hotá añí clear goríbolla sair, añárar murubbi sáb, tóile onora zettór mazé tarár loiyóre negotiation gorór, tóile yiánore añára furafuri support gorír, all Rohingya bekkúne support goré. Rohingyattu de asé Bormar oinno oinno zat ókkol, koum ókkol loiyóre miliyóre de asé decór mazé táa foribó, ar decór mazé zendilla age táki giyé endilla táa foribó. Tóile ese Rohingya hísafe full fledged citizen loiyóre. Tóile ethnic group hísafe, añárare ethnic hísafe identity taráttu añárare yián clear confirm gorí diya foribó. Yar baade añárattu añára Rohingya PDF, Rohingya PDF ore support goríbolla, Rohingyare PDF or de asé zinsor saman modot gora fore, ín goríbolla furafuri de asé NUG ttu de asé right bone. Tóile ese taráttu añárare suzuk subida, opportunity zendilla PDF ókkole far, endilla añára yó de asé átiyar dóri de, añárattu yó de asé endilla faibar hók asé. Tóile añára yó de asé boraboijja tarár de asé ze budget asé, tará defense budget, defense budget ottu PDF goródde éçe, añárattu yó de asé endilla hók asé, right asé, yiáno añárare gorí dibolla bóli de asé onoráttu sual goríyore, tarár loi hotá hoiyóre, añárare PDF banai do, añárare PDF do. Arkanor mazé Rohingya PDF hámaká ówa foribó, Rohingyattu PDF goríyore, Arkanor mazé de asé Bormar military command goal ziba asé, iba de asé, ziba niki añárar aim asé, yiánore añárattu borabor zaite, añárar monzil moksud foóñsite, añárattu hámaká de asé military r against or mazé tiya foredde tolla, añárattu full fight gora foribó de tolla, añárattu PDF hámaká zorurot, añárar PDF gorí dibolla. Tóile Rohingya RPDF, Rohingya People Defense Force, RPDF, Rohingya People Defense Force hoiyóre añárar PDF, añárattu full de asé bái, de asé strongly mozbutir sáte añárattu fight gorí fari de, endilla mozbuti añárattu tiya foribó, full revolution or mazé añárattu involve ówa foribó. Ziba niki Spring Revolution, ziba niki Bormar second bar de asé Bormar azadilla bóliyore, second baror azadilla loredde, movement goredde ibát añárattu fully zimmadarir sáte añárattu Bormar history tamaingor mazé añárattu graduate gorí fara foribó. Bormar history r mazé Rohingyar namore lekai fara foribó, Rohingyar PDF, Rohingyar activist, Rohingyar leader, Rohingyar siyasotdan ókkolor namore. Yar age zendilla 1948 or mazé Bormar azadir time ot Mema Muslim ottu U Raza tarare zendilla niki Aung San tarare zendilla tamaingot dirikki endilla Rohingyar de asé namore yó Bormar mazé zendilla Kachin, Kaya, Kayin, Mui, Mema, Yekain, Chang bóli hoiyóre Mema zat Potuwi tamaingor mazé leké endilla Rohingya, Bama, Yekain, Rohingya, Kachin, Kaya, Kayin, Mui, en hoiyóre leká foribó Rohingyar namore. Bormar Mema zat mazé leká foribó, Bormar de asé ziba asóli kitab asé ibát Rohingyar namore lowa foribó, anewala generation ókkole Rohingya hoódde ibá de asé Bormar movement or mazé full support goijjé de yián de asé, tará zani faribólla Bormar Rohingyare yá zendilla niki añára golot gorí félai, iínottú aiyóre añárattu sóiyi rasta maa foribó. Iín añárattu hétolla añárattu sisinore gorí za foribó. Yián añára clear goríbolla sair. Añárar Mister Rashid sáb, one de asé, incállah, summa incállah, onora e mumikka zo, añára de asé supporting group hísafe así, full de asé añára, de asé ki hoó, Spring Revolution olla añára toiyari sáte ham gorí zai.